Hallo, hallo! Heute werden wir über das Wetter sprechen. The weather Welche Bilder passen zusammen? So ist es richtig. Sun, sunny Rain, rainy Und hier? What can you see in the pictures? Was siehst du auf den Bildern? Wind, windy Wind, windy Erinnerst du dich noch an die Vokabeln vom Anfang? Sun, sunny Rain, rainy Wind, windy Very good Now what is this? Snow And snowy Snow, snowy And this? Cloud Cloudy Cloud Cloudy Hör zu und sprich alles nach mir nach Sun Sun, sunny Sun, sunny Sun, sunny Rain, rainy Rain, rainy Wind, windy Wind, windy Snow, snow Snow, snowy Snow, snowy And cloud Cloudy Cloudy And what is this? Rain And this? Rain And this? Rainy Good Thank you for listening That's all for today Bye-bye Bye-bye